3 M-na. On ingot ate, 3 M-na. Asa hupaboa tu hamuna ate. Dia do sabotulna resep ni halak na marsihaholongan on, resepna adong 3 M. 3 M-na. On ingot ate, 3 M-na. Menghargai, memahami, mempedulikan. Molo dipangke hamu nang i di ngolumuna, ndang i do, pasti do anggo holong i nangkin tubu di hamu. Jadi molo jolma na so menghargai, on hita ma, ndang boi dapot holong. Jolma na so boi memahami, tong do ndang boi dapot holong, kan? Jolma na so mempedulikan, tong do ndang boi dapot holong. Alai i ma pangke pahompungku, songon i ma dohot pahompungku boru da. Mauliate ma di Tuhan i rupani di ari na uli, ari na denggan on, hubereng hami di las ni rohana, di las ni rohanta sude ate. Jadi molo tung songon i pe nangkin na boi tarpatupa hami, so dipatupa hami songon ulos na marrambu ate. On dalan ni tangiangnami do tu adopan ni Tuhanta ate. Asa mangido hami tu Tuhanta rupani parhitean do di hami, i ma adatta i ate. Asa tangiangnami tu adopan ni Tuhanta i rupani molo nangkin hamuna tu dolok, dapotan ampambaga na lomak, molo tuat hamuna tu toruan, dapotan mual na tio. I ma tangiangnami sude, sude do ulaon on, i ma tangiangna. Ndang i do, asa dohononnami ma, ala hubereng hami rupani nangkin uli ni angka ulaonta on di hamuna na dua, asa balintang ma ninna pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hamuna dua do gabe, asal ma hot hamu olo marsipaolooloan. Hulompun hamu. O, ndang adong ate, dilompun do tong ah. Olo. Ah, unang. Hupadua hali ma ate. Di hamuna laenami songon orang tua ni pahompungkon ate do i tu ate. Dohot di tondongnami parboru. Hudokkon ma hata ni situatua ate. Asa bintang na rumiris ma ninna tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pinomparmuna on na sohot on ate. Anak riris, boru torop, donganmuna ma i annon saur matua. Emma tutu. Patolu hali ma, solu ma, sahat ma tu panggabean. Nunga sahat be ulaonta di bagasan sadari on, las ni roha i, naung manggarar adat na gok hamuna tu hami saluhutna. Sahat ma hita, horas jala gabean. Emma tutu. Tape dongan ma, marong dope. O. O, ina ma. Parbue ni tangiang ma hami marhite ulos na marrambu on tu pahompunami. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Kasihnya seperti sungai, ra. Kasihnya. Hidup ini adalah kesempatan. Andorang so huboan ho berem on martonga ni jabu, ro do hami angka gellengmon laho manomba-nomba hamuna, padenggan hamu ma tulang parbarismuna, asa ro hami manomba-nomba. Gabe horas amangboru antong di hita saluhutna. Pomparan ni ompunta Toga Purba, na merasa dirina sijalo tintin marangkup dohot angginami pe tahe, nangkin Simamora. Asa rap udur hita dohot paniaran sude songon i borunami bere ibebere te. Olo. Oke, siap. Oke. Ulahon hita amangboru. Amang parmusik. Gabe. Baen ma musik na tabo tu. Olo, olo. Jalo, jalo. Sude, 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 sude. Disi. tapasimpul ngolunta. Ale boru nami martonga ni bagas, antong amang pande nami pardolan pargonsi. Paringgahan na sungsung, parlompan na tabo. Gabe ma tutu, Ompu Doli. Na nialapan ho amang manogot, laos pinaulak ho botari. Olo. Na pasahaton nami ma ulos tu bere nami, anak pinupus nami on, maguan martonga ni bagas. Gabe ma, gabe, gabe. Songon nidok ni natuatua, dohonon nami, pintaon nami, mangondang nami. Molo marmotor sian Medan, ingkon boluson do Sidikalang asa sahat tu Dairi. Molo mamboan bere ma anak pinupus tulang, ingkon mangkuling ma arang-arang Dairi. Baen damang.